Khristu sunga thuzui nu le pa u le naute, tuni Lai Siangtho sung i zak Pasian in ah ei mihingte a diakdiak in ah thuzuite i gamtat zia ding hong theisak hi. Ei thuzuite in ah hih lai munah leitungah i nuntak hangin ah leitung mite gamtat zia dan in ah gamta lo ding hang a, Pasian deihna bangin ah gamtat ding. Leitung nuntakna sung i takte, leitung mite in ah amau ngah ding bekin ah gamta uh hi. Ahi hangin ah Khristian nuntakna sungah ei a ding, ei angsung pilna bek hi nawn lo in ah, i kim a pam, i naihuaite, mihingte, a kitangsamte et theih ding, tuate sungah Topa Jesu i hoihna phatnate mu-in, amaute kisapnate ah Topa Jesu i huh mah bangin amaute i huh ding, tua pen Khristian nuntak zia ahi hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntak zia i cih takteh hih leitungah i nuntak sungin ah mite tungah i piakkhiatna, thupha bawlnate i sik takteh eite i ngah ding thupha hi a, mihing nuntak zia, leitung nuntak zia ahih leh hih leitungah amau ngah ding bek angsung pilna tawh sem ahih manin ah hih leitung nuntakna nusiat takteh bangmah ngah nading om nawn lo hi. Tua manin ah ei Khristian thuzuite Topa Jesu i nuntakna sungah kipumkhatna hi cih lakna in ah tuhun pen pawlpi in ah vua hun, zehtan hun ci-in ah hong ciaptehsak a, tua vua hun sungah eite in ah Pasian Topa Jesu i sanggamte, Pasian i tanu tapa taktakte hi hang ci-in ah i gamtat theih nang, i lah theih nang in ah tuni Lai Siangtho in ah i gamtat zia ding hong pia hi. Vantunga om Pasian, note tungah hehpihna nei mah bangin note zong hehpihna na kinei ciat un. Bangci bangin hih bang hehpihna, compassionate, သနားကြင်နာခြင်းရှိပါ, hehpihna nei un a cih takteh eite in ah bang hi thei ding hiam? Topa Jesu in ah hih bangin ah hehpihna i neih theih nang nam li tuni Lai Siangtho sungah sim tawng leng pia hi. Nam khatna ah mite thu na khen kei in. Hehpihna nei ding cih takteh pen mite thu na khen kei in. Eite in ah leitung mite hi mah in ah, hihna tawh kizui in ah khatvei takteh ei theih lohpi, ei lam pan a i muhna khat bek tawh mite tungah thukhenna tamveipi kineihna om kha hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian, i biak Pasian hehpihna nei mah bangin eite zong hehpihna i neih nop leh mite tungah thu khen lo ding. A thuman takpi mah tawh ahi phial zong eite in ah thu khen lo ding. Hih leitungah thukhen mangpipa pen i biak Pasian bek om a, eite in ah thukhen khuan nei lo hi hang ci-in ah. A nihna, mite na gensia kei in, ပြစ်တင်ရှုတ်ချခြင်းမပြုကြနှင့်. Gensia cih takteh pen amah mihing khat in ah ama i hoihna phatna zong hi takpi thei, khialhna zong bawl kha zong hi takpi thei, ahi hangin ah ama i hoihna phatna bawl zong Pasian amah pahtawi ding a, siatna bawl leh Pasian amah bawlna tawh kizui in ah thu a pia ding hi. Eite tawh kisai lo ahih manin ah eite in ah gensiatna nei lo ding hiam? A thumna bang hiam cih leh mite mawhna na maisak in. Mawhna maisak, mawhna ciang te pen bel mihing khat in ah mawhna nei takpi, khialhna bawl takpi, tua hun nangawn ah zong eite in ah amaute mawhna maisak ding Topa Jesu in ah na gen hi. Tua khit takteh a lina bangci bang nungta ding hiam cih leh piakkhiatna na nei un. Piakkhiatna cih takteh eite in ah sum le pai lamah bek hi loin eimah i hunte, a kitangsam hehpihnate, ahi zongin ah i kim i pam a om i lawm le gual bang kisam hamsatna thuak leh ama a ding thu na sakna zong pen piakkhiatna hi pah hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho ah vua hun sung nuntak zia ding Topa Pasian hehpihna nei mah bangin eite zong hehpihna nei ding a cihna, mite tungah thu khen lo ding, Mite gensia lo ding. Mite tungah, eite tungah, ei tungah mawhna hong kibawlsak thei zongin ah mawhmaina pia zo ding. Tua khit takte eite piakkhiatnate hih i nuntakna sungah i ngahna, eite in ei ang sung bek in i khol leh tua pen i sih ciang kinusia ding a, ahi hangin ah mi a ding a, a kisamte a dingin ah i piakkhiatna in ah tua pen i leitung i nusia khit takte vantungah i tawipih ding letsongte hi cihna in ah eite in ah tuni phawk ciangin tuni vawnsung nuntak zia ding Topa Jesu in hong gen mah bangin ah ei leitung mite hihna tawh kizui in thanemna tampi kinei, tampi mah kimawhkhial thei. Ahi hangin ah tuni Lai Siangtho khatna sungah Daniel in a gen mah bangin ah ei Pasian hoihna phatna, Pasian hong piak thuphate i san khit hang, ama i thukhamte i zuih ding tampi, tam veipi mah i khial hangin ah ama kiangah pai kik leng ama tawh lam kilamdanna i om takte i nuntakna khitui namtui tawh kidim hi. Tua ahih manin ah Pasian kiangah zuan kik ni ci-in ah a gen mah bangin eite in zong hih Topa Jesu thugente i zak khit hang khat ni takte hamsatna teng tawh i zuih zawh loh hun tampi om kha ding a, tua hunte ah lungkia lo in ah Pasian kiangah a zuan kik thei, Pasian hehpihnate a zong kik thei tanu tapate i suah zawh nangin ah a kisam thuphate hih Missa biakpiakna sungah ngen khawm ni.